Praise the Lord. Praise the Lord. What will be upstanding here this morning? Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. We're gonna sound the abatato vingele to netayao. Praise the Lord. Abatato sumayai le afia poto poto. Afia poto poto mai. Tato si le papetai muamule vinga. Ya Yesu lo tato matai. Awa ya uamakuai. Le mafutanga le. Afia poto poto mai ale fata lo fai setasi netaya. Fata lo fai. Hallelujah. Welcome to the house of the Lord. It's good to see you this morning. Praise the Lord. Hallelujah. Yes. Wapati, wapati, up, up. Yup, yup, go, Siva mai, wapati lima. Yup, yup, yup. Wapati lima ma ese mai la siva. Eva tango fiela to wafala ina. Ua suia leo leo langa. Ua siva ne fale anga ua o fia fia. Yesu ila. Siva mai, tassi mai ya. Ua pati li mama ese. Ina mai ina siva. Eva tango fiela to ufa ola ina. Ua suia leo leo langa. Ua siva ne fale anga ua o fia fia. Yesu ila fa. Tango fia fia. Ua o fia fia. Yesu ila fa. Ua o fia fia. Fia fia. Yesu ila fa. Hey, hey, ho! Hallelujah. Have a space for Marunga Vinga Letua. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Once you clap your hands, we're going to get ready to praise the Lord this morning. Hallelujah. Ready? Luluina. Hallelujah. Let's go. Luluina, la fotuina, le fatu atu avena. Olo atu anate avea, umile papa siliona mawalunga. Yes, yes, yes. Papa u atu loa au, ete faya la ufina unga. Ola wangetonu, me maya ye
mawhai e whai te toa se oli. Let's sing. Le mawhai e whai te toa se oli. O na manu malo I le taua. O oe tamai. O oe tamai. Na te whale loa. I lau whale a pitanga. Hallelujah. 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 Sana File mula wanganga. E sau penga. Hey. Hey. That's Soifua watua. Soifua lo watua. Ma'alau lele o alua mua. Yo luma. Elo tamai lo alo. Ofa. Ole fuaya nia nia. Yo luma. Ele mafai e fai te toa se oli. Sing it again. Ele mafai. Ele mafai e fai te toa se oli. O na manu malo I le taua. Oi. O oi tamai. Yes, na te whale loa. I lau whale a. E se hallelujah. Hallelujah. Osana. I file mula wanga. Nei sau penga. Hallelujah. Hallelujah. That's manu malo I lo ma. Soifua. Soifua lo watua. Soifua lo watua. Hallelujah. E mua mua. Yo ulu elo tamai. Olo alo. Ofa. Ole fuaya nia nia. Yo Soifua lo watua. Sing it. Soifua lo watua. Soifua lo watua. Hallelujah. Malau lele yo. E mua mua. Yeah. Uluma tamai. Elo tamai. Olo alo. Ofa. Ole fuaya nia nia. Yo. Sing it one more time. Sing it one more time. Soifua. Watua. Soifua lo watua. Malau lele yo. E mua mua. Yo. Elo tamai. Olo alo. Ofa. Ole fuaya nia nia. Yo. Elo tamai. Olo alo. Ofa. Ole fuaya nia nia. Yo. Elo tamai. Olo alo. Ofa. Ole fuaya nia nia. Yo. Hallelujah. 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 Why don't you clap your hands unto the Lord? Elo tamayo lo alofa. E fai mafua yo lunga. Hallelujah. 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 Oi se tu e tu sama oe le nei la lonami. Ua nao oe, ua nao oe, ua nao oe, ua nao oe lava. Hallelujah. Let your love be a banner over me, Father. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. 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 Why don't we continue to worship the Lord here this morning? Hallelujah. Praise the Lord Jesus. Praise the Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sauni lo viinga le tuani tayao. Olo yai o iai le mea nei. Hallelujah. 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 Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus.
te oe le tua. Hallelujah. Wasisi olima e popo ai lo fata fata. Hallelujah, Jesus. Te paele langi malanga e paia loe ona. Hallelujah. Hallelujah. What do we sing? Who's fantastic, my Hallelujah. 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 What do we sing? Oh Jehovah, oh Jehovah, oh Jehovah, oh Leatua, Mamalu, oh Lesami Loloto, Mavai Tetele, Uapalo Lomo. Sumayay, Sumayay, oh Jehovah, oh Jehovah, oh Jehovah, oh Jehovah, oh Leatua, Mamalu, oh Lesami Loloto, Mavai Tetele, Uafalo Lomo. We're gonna sing it one more time. Hallelujah, hallelujah. Oh Jehovah, oh Leatua, Mamalu, oh Lesami Loloto, Mavai Tetele, Uafalo Lomo.
Fotoele. Hallelujah. Oh, Tangata. Tasilo lava minga. Avelo minga le tua le taiao. Hallelujah. Lo tangata wa ifoto ele ya foi. Uanganga ona oe lo tua. Hallelujah. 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 Fill this room with worship. Fill this room with worship. Hallelujah, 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 hallelujah. Te ifoto ele ya te oele watua. O aise tu e tu sama oele, aise tu e tu sama oele. O e lave tu tasilo lava minga. Eule pule, eule mana, eule mana siu malava. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, oh, hallelujah, hallelujah. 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 La tua tu lava nonene. E ave sovi inga le tua. Hallelujah. Just take some time to worship him. Don't worry about the song. I would popole for the pese. I ave so fa fetai le tua ne taya. Come on, let's just fill this room with worship. Let's fill this room with worship. For God is in this place. God is in this place. Hallelujah. Hallelujah. Oh Lord, we worship. Lord, we worship. We bow down before your throne. We glorify the name of the Lord.
Lima mai fasta ya ida tua nesa I said to Samoan, I said to Samoan, I said to Samoan, Lima, Beshe ya ile tua neita yao, Talia la ufamalo longa. Hallelujah. Receive your healing this morning. Receive your breakthrough in the mighty name of Jesus. Hallelujah, come on. Lift up your voice. See ya ilo leo ya teia. Fafta ya ile tua. Awaile lei. E fama vaulo na lofa. E au tupulanga lo na fama oli. Maile tupulanga. Tato te mawile tua. Shera baba baraka sheterebe. Banuga babo shemalonai. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Oh, praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ia famaluina. Ia fapaleina. Ia paleina. Le tua malosi. Le tua faibavena. Le tamale famabau. Ole filemu. Mato fafetaya. Mafalele. Mafapale mabi. Sio Lima, yate oe. Oh, Sio Lima, yate. Hallelujah, hallelujah, yate oe. Thank you, Jesus, thank you, Jesus. Taulanga pati le tua neita yao. Hallelujah. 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 There is no God like you. There is no God like you. Oh, we bless you, Jesus. Oh, there is no God like you. Oh, you are wonderful, mighty God. Blessed are you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, we bless your name, Father. The Holy One of Israel.
na wale atua lo alofa mo I mātou. Tele na walo anga le lei mai. Le mawhai o mātou upo o na wha matala tala ina. Lo wha maoni lo mātou tamā. Mātou uru whare mai ma le nganga whaafutai nei tai au. Whaafutai lo alofa ma lo anga le lei. Whaafutai lo manatu mai. Whaafutai e te le tu lafo ina I mātou. Nā fo I vai aso le atua sa pale whenga iai o lo nuu mwhe au mga anuenga. Tai tai file mu mai nei tai au fau lo mātou tamai. Mātou sula ai lo wanga le lei. Ma lo alofa tu noa I le nei tai au. Mātou whape atu leli ie. Ia vi ia oe whaavavau. Whaafutai tele, ua whaamalo pule, ua whaamalo whaafutai. Au whanga poto lo nuu yo luma le nei tai au. Mātou tutui lo mamalu ma lo mātou o fie lo mātou atua. Wai mātou wa manatu mai ai. A mātou whape ifo yo mātou loto. O lava le atua mātou te au na iai. O lava le atua peo na mātou langi le pese le nei tai au. A o ai se tu sama oe. O Yehova au o le ou le malosi umalama. Wai se tu sama oe. Father, we acknowledge your kingship today. And we declare that you are our King. You are our Lord. You are our Savior. The Holy One of Israel. The mighty God. Hallelujah. We bless you. Hallelujah. We give you glory and honor. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Oh, yes, Lord. Mātou whape atu le tua ia wha manuina. Ma wha nene ina. Ma wha pale ina. Wha popo iai ma le taulanga pati alau e kare sia le tai au. Mātou wha maua lalo atu le tua. Tele o mātou se sema o mātou sala I o luma. Tele lo mātou whata mala le tua le tātou mafutanga. Tele na mātou tu lafua I oe lo mātou tamai. Wha ngalo le ifonga lau e ka le sia le nei tai au. Wha ngalo mai le tua o mātou whale tonu. Wha ngalo mai le tua o mātou whata mala. Le lava taimi mātou te mafuta tua I a te oe. Le ai se taimi mātou te whaita wina ai au a fionga. Te leo taimi se longa mātou te mo mia le fesosoani. Fatua mātou te talo atu I a te oe. Wha ngalo lau e kale sia lo mātou te mai. Mātou umau lalo ifo le nei fale. O se whanau e tumu le foto le anga māse sei. Le li e liu walo mai au fufonga. Au whasifo lo nuu le tua yo mātou whata whaitaulanga. Wha ngalo lau e kale sia. A matatu iai ua nei o whai matai tai o lau ngā luenga. Mai lava seo pito I matua se oi seo pito I titi. Ui ngalo le atua e ala I lo toto pa ia Yesu ke viso. Awa e silafia le atua manaonga uma o lau e kale sia o e silafia. Ta male ai o loto ma fina ngalo le nei tai au. Pa iane pa ifo. Le ase mai le atua o iai le nei tai au whaafutai lau wha malolonga. Le ase manaonga ulu fale mai lo fale. Le atua aua nei foifua le nei tai au. Whaafutai lau whaasaulo toina o tangata. Mātou te talo foi le atua se teimi. E mana vai nai au a fionga yo mātou loto. Whaatupu ai lo mātou whaatuatua. Whaatupu ai lo mātou fia I a te oi. Whamanuia lau e kale sia. Whamanuia le nei nuu ma le nei a ai o poui rua o mātou au mawai. Whamanuia le nei atunu o New Zealand. Whamanuia ngati toa tu hoe matangato le nei lau ele ele. Ia iai o manuia le tua ia Aotearoa. E le whangaloina Samoa se o mātou atunu. Le atu toke lau ma le atu Pasifika. Ai o mātou tutui tulu ingo le laulangi. Ma mātou whasanga atu ia Jerusalema. Ma mātou whape atu e pei wau o fionga. Jerusalema, Jerusalema e. O a whea e ngalo ai oi ia te I mātou. Ia iai le manuia ia Jerusalema. Tama whawhine o Siona. Wo mai lo whaola tanga. Wo mai lo whaola tanga.
Jerusalema, Jerusalema e. Wa fe e ngalo ai oi ai mātou. Mātou te le ngalo ia te oe. Mātou te tatalo molo file mu. Se ia whaia Jerusalema mavi inga o le lalo langi. Oh, we pray for the peace of Jerusalem. We pray for security within her walls. We pray for prosperity within her palaces. From the ends of the earth, we call out, peace be in Jerusalem. Mato fa matala loto mafa mafana fana. E peyo awa fionga leli ie. Ole leo le alanga ile vao. Ina teu te wia le ela ole li. As we prepare the way for the King of Glory. Who is the King of Glory? Yeshua is your name. Lift up your gates. Lift up your everlasting doors. Say yaulu fale. Le tupu mamalu o Yesu Keriso. From the ends of the earth we call out. Prepare the way. Oh, Jerusalem. Jerusalem pe ngalo e o e afe yo mato loto. Mato tatalo molo file mu mo manuia. Hallelujah, hallelujah. Pa manuia le tua ngaluenga lawe kalesia. Pa manuia ngaluenga le nu o le all hearts o pisinisi uma le tua lawe kalesia. Pa manuia le anu le tala le leile tua le ngaluenga fa misiona. Talo mo tai o se ku mta yulo mtata. Leli ie fa penana e anga le lei. Ngaluenga fai o lau ngaluenga. La tau lo so tai mai lunga o penga te fai langi. Le lava le tua le talo ie fa manuia yo tangata. Le whangaloina na ia ingo mātou re mafuta le nei tai au. Lau au na ia pai lase alo au mawai Samoa. Le li ie mātou sauni e whalongo longo e lau upu le nei tai au. Pa i mai oe se pito yo mātou loto. Touch our hearts, Lord, this morning as you have never touched us before. Speak into our hearts and our spirit. Father, we give you all the glory and all the honor. Oh, let the church say amen. Amen, amen, amen. Ave saulanga pati le tua nei tai au. Hallelujah. Thank you, Jesus. Maftai tatou lala mai lalo. Watu tatou whanau. Lord bless you and keep you. Make his face shine and be gracious. Lord, turn face towards you and give. Follow my own Father, bless the children of your house, the building blocks, Lord. Raise them up for such a time as this. Every prophet and every pastor, every evangelist, every minister of the gospel, come forth. Every prime minister and every doctor, every lawyers. Bless them, Lord. Pamanuia I whanau alau e kalesia. Whatumu aila lantou. Whamanianga le tua e ala I taro sanga mātua I le aso ma le aso. For every prayers are not wasted. Every tears. Hallelujah. Mātou te talo le tua te whaunga ina. Whanau alau e kalesia. Wao aso e ngata ai e iuna e lilingi lo wanganga pa I e lunga o alo ma whanau. E perifeta ane atali I mafafine. Let the sons and daughters of your church prophesy. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. So se mea nga I ai le tua I e lo wha maduyanga. Lo lato tupu a in sono a inga. Ai maise le tua lau fe ama lau ngā nuenga. And let the children say amen. As we seal all our prayers by the blood of Jesus. Amen. Amen. Elo utama e uafa Fafeta e uasi. Hallelujah.
ma whaatalofa le tātou e kālesia le tai au. So afa malu le tātou li whaolo Iesu Keriso. So mai o mātua te tai, i o le whono whautua. Ai mai se le loa o le tātou e kālesia i ona tūlang whaalupe. Nai mātua mātutua. Nai whanau tina matama, se o la foi nai whanau iti. Ma lor soi fua manuia, ma lo foi soi fua maua. Wa vai atu foi sulo le tino, nisi foi sa malanga atu, malanga mai. Ya, o lo maualunga le wha malolonga le atua i lo o tō soi fua. Tātou whenua i foi manisi o lo asia le tātou malu le nei tai au. Ya, wha whenua i atu le swafa manu malo o le tātou whaolo Iesu. Whenua i foi marisunga ya sa kaio man whatua ya lofi. Ya, vi ia le li, tai ono wa mano, tātou maua, tātou whaitaulanga i le atua ni tai au, ta alofa atu foi, tātou ainga tuke lau, ya, i le ni tai au, vi ia le li. Praise the Lord, sa au me whaalonga le upo le atua. Amen. Ki ora tātou katoa, tu au atu boe, praise the Lord. Amen. Tātou whailaunga ni tai au, whapitoa lama foi whata alofa. Ya, tātou mafuta foi marasunga le apostolo mai Samoa. Ya, ave se pate vi ai le li. Ya, malanga mai foi ono nisio aboenga ta ua foi ona soifua bala awina. Ya, le o tātou whenua i foi tātou nuu le foi vai tau. Ya, ole tātou sauni whaalongolongo le upo le atua. Tātou whailaunga le tai au. Ya, o tātou tamata i tai. Ya, whai foi whamanianga i tātou o tātou mafuta. Ya ave se pace fa whenua i tātou whailaunga nei tai au. Tātou talo. Lo mātou te mai o i le langi. Au vela vāo le langi e whai maunu fōa whātāwa le vale e te whiawhio i ai mai le tapa i le tapa. Mātou whaitau fō i le maa e fitu o na mata o nganga ia o lau whio. Le ai se me lilo te le si le whia. E o ai o mātou loulu. Wa e feita wina. E lele li e o mātou soso atu il tae o nei. Alofa mai, te sila fia fina ngalo maloto, te sila fia fo i le tua, ma fau faunga o tangata i to tasi. Mana aulo ngang pa ia e ululu mata forau. Talo fo i te moli o se upu tala whengai ma lea, tangata asiasi, o lea tangata lotu, o lea tangata ua maua lea wanoa e whalangolongo i la upu. Mātou whai ul sauninga o maulunga pelo viinga, ai e lofa mai e whamatala loto la upu. Ina iau i ngā i la mātou whalongo talia, watu leo la mātou whaftai. Iei o manuia i tae o nei, iei lau whauunga, lau suafa Iesu, mantuai foi la tau e lo whafonga mai lunga o penga te whailangi. Pe lava tafa o kelope o lo nopia i ai, mātou mantua oe i tae o nei, ma mātou te talo ina ia vela o whafonganga, whai mawhamanuianga i ati oi lo ainga. Tele so vinga Iesu, mene. Ia maror soifua. Hallelujah. O mga whawhelo i atu le sunga le whiau, ia wafo le tala mai o ao ma le hawhio mai e tuso le tae o nei ma le tātou mawhtanga. Kia whewhoi na ua toe whelo i atu tamutoi o le potau nofo. Sumai sungai asa kayu timi msion fultue alofi ia ai ua foi lo sau ia o le ae
maua ia lango le vaa na whao a whalau. Te mamatua ia tala. Amen. Alofa il pai o le kalesia iona pai sa o anga le mai le tue no le upo le tue ni tai au. Hallelujah. Ki fiau a wheloi mlitunga Tom ia me whalni a manoe wheloi ai maia. Hallelujah. Ia tātou tus whaitau o lo tātou walu i le nau o tātou toi fo i mai tua i le luka i lusul tasi. E man tua fo i sa ngata maila o whasoa i luka i le malanga i le ala i e mau. Amen. Are you with me? Praise the Lord. Hallelujah. Ole taara nei mai le whaiwhau ia tau o le luka e lusul tasi. O te alu whaitau lusul tasi e whaiswhaso mo tātou. Amen. Yeah, we are okay. Your wish is my command at your service. Praise the Lord. Hallelujah. Lan mea ua whatonu ia me whangatung whai. Amen. Hallelujah. Ole matatu lau forasanga i lau fisili. Sili whaingofie o mawhausa wala e whaingofie e mwhaingai o ngā mamoli atu le whiau. Ina i ofingofie i lau whawhonganga. Te si ilunga lo lima pa whaisau ta vale. Okay. Ti ato ful ta te kale siamel ta vale o isi ainga tai lua tai tolu ta vale tai fa tai lima ta vale Hallelujah. Se si lunga lo lima pa fai ngai lo le senge nga ki felu el ta vale. Okay. Hallelujah. Amadatul forsanga ile ta vale wa o tamaiti e maua loa songa le senge sa uloa fai lung tama. O lewa maula o le senge o sa loto o te whalua i le wala. Fai sa uta vale, fai lewa maula o le senge o sa loto. Ok, a tonu e sa loto a ngalo ia te oe o lo sa uta vale mtulafono. Tulafono o sa sawa, tulafono o mea pakai, tulafono o le umi on fai leo le senge foi le avano ai falwa i lunga le wala. Amen. Hallelujah. Be ma fau nga i meo ta vale. A se si la lunga lo lima pa matua i tinga pa roto ma sia lo ta vale pe ta ese meo lo ta vale pe omo lo ta vale Zinga i lunga lo limba te langona Okay. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ole sinmul muri. Ole vai ngol tavali. Oye vai el tavale, oye Ezequiel so ul tavale, oye vai el pensing el tavale, fale un tong feingu, maus pensingi, maus ngamir so au, siaki willi, siaki el tavale. Ole tuchen ngai, ole mtafayoi ngai. Na fayoi ale ona, na papela ole ona ole tina, ole tamatine, tamaiti, ole mtafayoi mo ya ai vai ngol tavale. Tava yo taita. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tu sale o te talanoa tu le matafa yoi ale tamai lona inga. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ile tavale la, tau mai el tavale i atio failo ilo el meo la tupu. A mga mi el tavale so au la
La le ai tu asa o mu mal mori. A mga miel tange vai se vai e ai al fai loilo. E ai fai loilo le wili e tau ngā ve line. E ai fai loilo, so se mea tupulta vale. E ai a fai loilo, e longo mai ai a te oe. Le mea lea, le mea lea, le mea lea, le mea lea. Hallelujah. Oi responsible. Oi. E te tau anga tautua ngāre lei ma oe, whailoilo mea ngai. Awai leanga le aluoro tapa, le pele wala. Tau ngai lo whailoilo le wala, todos fulu, limas fulu, fitus fulu, se lau, se vangau kilani lau, se lau fulu kilomita, is vaenga le wala. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. E leo ngā lima la whanaunga o la tauta vale. E se la tauta mai whang whaua, se mai mangia e tausi. Halu la ta vale. O le sila totoa leo ta vale, i whailo ilo. No ovara lelo ta vale, usao sao tele iunga le vele ta vale. Feo ti uma le tamama le tinama le whanau. Ngai o langa le mankira, te malatou tamai. I umia tau nu atu i ambulance tau nu atu ma leo leo. Atu la leo leo la e papa ululu masi manki, wa atu al manki le wola. No, feo ti uma pasa se malo mal finge, oval sa sao le ing ai fai loilo. Atu leo leo le manki. An mea te malo sa fai. Atu lima manki i e tu sol ti ata man nguspepa, sa fai tau nguspepa. Prefsili atu leo leo, kanan mal finge sa fai. Mai sa tau talam fasingo e text. Mai ata maiti, mai ka alo. Mai leo sale. Pula fala velame. A vai leanga le fai tau lungus pepa alto ina, text ma tau tala le finge, ta alo ta maiti. Ya leo feo ki uma mai leo. Ai langa verta vale. Men manki au. Hallelujah. Hallelujah. Esa mai tu sianga o fai atu ya hani se tu maldatus. E tilo iai. Nau te talo ina iau nei a vea ngi manki ta vale. Wa von manki nga ke leilo al fai leilo al suau, al fai leilo le vai, al fai leilo o pau kaunga ave. E leilo el manki sao. Hallelujah. Hallelujah. O taro tusi e angai ai, luka lusultas. Ewa nofo ile mea ngā mail whiwhiau ia. O whapea, hani tupe lungan mea. Se ta til tasi i, Hallelujah. Mau sau taimi whai tau atoa lusultas. E umalo uoso iai. Amen. A vese finge ko luanga e la fonga ka ko amaka mai nga kai mi nga ia ku pupu nga o Jerusalem fai loilo ko e mai se ka kilo i Hallelujah. Ia fai tau ia o aso mo tau sanga. Ele o nga ia te tau le au soe o no tu sia tuai ia te o tau. Hallelujah. Amen. Te leo tangata lotu te Salonie, silingia leo fio mai. Lea lea so lal tausanga o afea. E mai paulo. Mea ngau ke le mga o koe kusia koe mai malo kaimi.
Fōlinga mai ngā tusi mua fo iei Paulo. Le fau to tusi Paulo. A le ae fai mai apo, le ale aso, le ale taimi o awhea. Mai lo Paulo, mo aso mtausanga. E leo nganga o to tusi e toa ia tau. Au to tusi e tau mai maula o vai tusi. A leanga i o ngipi o pengi o taimi ngā kusi i me o ngipi. Hoi e le ingpol pene kama mo i ka mai poro laiki. Stel vai upo lua ia. Stel upo e so. Ia, wau tau loa le lei lava. Le aso le li e peo le ngoi po. Fa peo no mai. Le ai las kai mina ma folo kai mi ko lo le lei. Hallelujah. O le mai le tupu ngai tonu le kalesia. Le leva ia ngalotu, leva nga faola inga, leva nga malama, leva nga fai kauru kuspaia, wa umanga mai fai ilo mea ole ao mai, ala la fa nga ngofo, fa nga fa valea, pei le lo se mea, a le fai mai kuspaia, mai kai mi ko kusia koi. Au ko kusia foi le wa umanga kusia. Hallelujah. Hallelujah. E fia sal ko sang. E fai kau ia sal kau sang. O fai foi ngā launga ngai whalangolongo ai. Ai a kanga whakele i kau sang o lou o langa. O langi launga. Ka kangi le songa o ka kau aunga sa. O kau whamalama mai ia, whamalama mai ia. Ngai wala lau ka kau awa. A left city. Hallelujah. Hallelujah. Hey Maya. Tau fai upunga so. Wa pe ala ko faiange o lo file mu o le afainga. O le ia ke o kol fango fa fosei. Fa peio. Fa kingal finge a fa. A fangau. Fa kingal finge a fangau ele mfenga sola esei. E oki pe ale fangau me fa pepe. Pole alavar kinga e ongoa wa lem fa yanga sola e sai fa ko a verse pepe wo le fa fanga wo pepe le ai e ka kawanga fanga wo pepe ale fa ka ya so ya ele ko lo e sai si le fio mai ele ko fa ya se mangaku le fio mai wo uma nga kofa le ko le fio mai lo nga kri sasso e ai le asso. Wo ma fai fa por kalama ele ko fai ngal me anga so ale si angel wile pu vala u mai la lungai filosofia ko nga kai ko mau wo ma fa por kalama hallelujah hallelujah vai lá fai u punga so a o tou le usoi ko ke le o pauliuri mau mai eu ko ele nga so pe ngoi le ko ma ko fa mai o sa o mere que facaria pe ngoi a ole o leva lo ku leva ga fa lo inga leva ga fa lo yesu leva ngu ku ka ngo fa lo inga kalu mai le afa io se la uomo solo alleluia ele ka kaula nga vele asole ngoi ai le ai wa ka nga seki ai Kanga lo lewa mu mal mori so huku. Donga lo lewa i mal kang vai huku. Ke falongo kwa ilo fauri o le palengi e ke lo inga uma palai o pau. Tang mo le va fa ro ka vale o ngar ka vale fa lo le sangue fa ver ka vale o si me ko kingwa oe. O le van ka ko lo ku le van ka ko falong a fola per. E fio mai Yesu, e fio mai Yesu, e fio mai Yesu. Ai pesa e il manga e lo i. Hallelujah. Oso mai lako, oso mai kui malu, oso mai mare o loko ale i fai mea mai lunga. Hallelujah. Hallelujah. Pesa e fio mai, pesa e fio mai, pesa e fio mai. Ai a mau mai o e pe singoi. Hallelujah. Ma fua ngole abel mangki ka ole.
Haleluia. O tangata o le malama o tau. Haleluia. O kangaka o le ao kou. O asola ia kou ke siri mai. Ma kausanga ia kou ke vangea so mai au. Mai malo kai mea koe kusi kwai. Nanga o kou kangaka o malama. Haleluia. Al mea ngā whao ngā iei. Amen. Ese fue un poco elian. Se fue un poco. Wapa la ko foi ango le. File mu le afainga. O me le fanga fa fo sei fa pe yo. O ese fue un poco. Wo uma. Se saura les fue un poco apura. Dia kwa mangiang o fa kwa amaris. O lea au ngai kako momoe ai fa pe o isi. Ai kako makala, ma ia fauta awa o e momoe fa be fikuani. Awa o e moe la kolpo, ele moe sao. Haleluya. Kere ia ngaka fa nga vale le au fa nga setpo. E momoe le momoe la ko ile. E momoe la kolpo ai le momoe le. Se rap so songi mai. Por la va ia nga moe. Ele o moe fora le pipi o maka. Le moe foi le makwai. Le ai ma se ma fa la unga le ia vai oi kausanga en ka ko loko. Le van ka fa le le van ka ko loko. Amen. Haleluya. Luka lusu kasi ainga ngai o le makai lusu fa. So kai maleko, makai maleko luka e na ke moria markala le kasi. Haleluya. O lunga fa ma pue. Sa ule Yesu ngo foi. Ai ko yen kamaya, man moko ka ka fsiringe Yesu. O nga kala Yesu. Ele ko ese mai lunga le sima. Jerusalem mai kalo fae. Eu me laso ele ko ese mai lunga le sima. O mero leo li foi mai. O ko afsiri. O afea o ai mea. O amea. O afea o ile le ko ye mai le sinunga le sima. Amen. Haleluya. O menga ile o kari Yesu. Al menga nga kaungu ile ti ai fikus fulu fasur kau sanga kalmal maliu Yesu. Maliu Yesu kang me Yesu ko ku Yesu kolu. So fa ia lo tito Jerusalem. Fa mkia liu le flef. Winga ngai lo mama ya Yesu. Fasur kau sanga lumanga. E ku puan mena. Amen. Silong lua. Fai longo lo ko maliu mai. Ai lo kali Yesu. Sei osaku silong koru. A fea o mai ai ngakanga. Or kali Yesu fai mai. Ele o mai ngakanga. Sei mua I kala ingar kala lelei o le malo e so ai le aku lau. Agora ke pole ngakanga. Desa me mau ngakanga. Que le o ngakanga. Haleluya. Ale ke kofe ko il mangava. Ta fu I kausanga. Kere me ye ko ele kai o ngakanga. Ala wa lusu kasi. O fai longa la o lo fio mai. Ai ele kadi Yesu yai. Anga faka la pakainga Yesu. O mamua Yesu, awangai fa seinga o ko. Awaile o maile aso. Sei mua I kaungu. Kanga kaya la mai lo ngo.
La vai o ko i perfecto pelo, o e o mai whaanga mai lo ungoa. Whai mai o la kou o ke liso. Ai leangi o ke liso i la kou. Hallelujah. Hallelujah. E kirkira lai menga. Ha? Sao lesu. Ai se kai mi piko sili ngo ke le kan kai o mangu mai lunga. Fa mai o ke liso la kou, ke liso la kou, ka ngunga le sao, loku le sao. O me mongi le. Ai mon muriange. E ao uma ka ko kupe, anga uma ka kau pengo ka ko kupe kau ai mai ka ko pengu o mangkala. Vai o pese ale si afari kau duri ke wa de fo sau. Maua. O mai si ka mai ngai, fo loi ka kangaka. Amen. Kele o mai fa mai o solor kamale mako kamaululi le nga o man collector kamaululi le solanga nga kere ko vai ngai. Ai o mai al swafo isu. No mai al swafo isu. Saola isu. Au ngai fa senga ko seis. Mai le aso. Ai le fa dia mai kamai. Kilo lo ko wa maka como kai kasi mai kama ye Lungal States. Ngai lo leo ko laka ngas. Hallelujah. Hallelujah. Afayo ngake access le YouTube ngawe mawanga uma kanga kangi e fa nga mai re swa fo Yesu. Ai ese Amen. Hallelujah. Okay. Faso solo merelor kara Yesu, mai Yesu e kupu fa mai. Si kawali si malo. Hallelujah. Dai se file mu wa si kawali si malo kupu fa mai o le mafui e ma ango mea. O nga ke maka YouTube nga o access ka ko. De foi ke lo ilunga el foi ka nga foi mai e kukupu fai long langi. E di kokol masinga e un ka foi la pula. E ko uru foi ku. Ai alu karal fo fanga ke ngese momu al foi upunga e spurfa. Ke mawai nga nga fa kong wa ye le ko le vangi mungi mo e pu inga mai fa fo le la ma singa mafku wala wa le ko le vangi mungi mo mai fe ye la fe ma singa fe fu fa fo o mai fa fo engan ka fu di mai fa fo kongi ai man fa o la fa ma ma le au ma singa mafku fa ma ma po mai ka mang pau ye mai le ai o ko ma la ko kiu ke ko ke fa loi ka ngaka aso masinga kau sanga. Voy a yarar fe el masinga malfku mala. Hallelujah. Le kuwa manga me fai ko fo me man kula fongo. Nga fo la lo ingal kula fongo kamil sanga kerope. Lo ingal kula fongo me con ilungan paulalo. Lo ingal kula fongo le mango ko su me pa con ir sami. ¿Qué le yo kula fongo? Kula fongo leo que fai kwai. Ele ya se si wanga suia le me oso mela. Ele ya se me fai wanga suia. Me ngoko ya. Ola la kiu ke kamaya. Fai loi kangaka. Aso kausanga kaiwim kau. Alera fai merkus paia. E laka lo ngas. A makalolenga vai fai longa. Sala le umiek ngai desa pisa ka ko le eclipse masinga. Le ai. Ale leva que le foi e ele liu coco fa masinga le ka o terrat. Peva peso soa liu coco fa me ka o le four consecutive blood moons. Man ko liu coco masinga ia.
Aso skai meli ko kon masinga para si kongon kau saminga e peru. Lainga kusa meng fai mele kua. Alela mele kua e makawal mele. Ke mawa foi ai elu la nga pese mai elu mele. Amen. Hallelujah. Lo kau sanga ya oi. Au ke siri po afea. Au ke siri po al kau sanga au ke siri po al kaimi. Pawala uia ka kalo ya oi. Ia esa ungi, be ready. Pawanga, be ready. Sanga ke pisai kau sanga esa ke le alu. Esa nga ke fia ilo hai po afea esa un me ke le ve oi. What's the point? Olale mau akor kaimi nga FC de nge lar kau sang wa afea sa wai olale kaimi wa ai ke wa sa me ke le alu. So be ready. Kapenga oi, kapenga ya, wow. Saungi kau. Amen. Ora mafuanga nga kusinga ngai. Alu kusekang yelu. Nga meo fofongia pe kirkiro yai, fai or kupua, or miki nge kangesa, or onga amu asa. Nga fa pere o sol, kwa kere ngai mea, ele fa kawe mea ngar kusekang yelu. Kasi an me fa kau ku se kangeru pe fa pe fe kangeru o nga ola inga lo nga ola I ko kongo I ko nga sio manga popo nga kia fa pe. That is what the book of Daniel is all about. Not about the events of the book. It's about how the man of God lived his life amongst and within the atmosphere. Hallelujah. Papenga foi kau. Ese me que siri, ese me que su, eh. Hallelujah. Ku falongo ko kala kau falongo ko mafui e ongem famai. Amen. Fe me ai do e. Kiro me la lange fai. Le que fa vesir me. Now que fa vesian me fa popole oi. Amen. They create crisis. A panic oi. E sululo e suese lafkanga. That is not how life is. Ai que kilo e kusina lo sukasi fa mai. Ela nga popo nga markele o me. Inga ya ve ai o ko mamori mau kuku ileli. Inga le fa fe fer ko viki. Ile fa fe fer coronavirus. Mai ai le kula fong. Alangonga leol pu fa pa u, me kangeru, ke le fa pa u. Ya le fa pa u la ka wa ko mai o ka au ke le ifo. Mai ai le ifo la kongi la ka mai o lo nga muasa mai velo. Ha? Velo yai vai me ha prime tamaki le fai. Filmaro. Apa ko loka ko kala firmalo ele no pran me la suoi mano. He stand his right. Hallelujah. Ang kawaya ko lu mai ha kongi amumu wai. E fai mongir makokua. Kongi. Apa ko fagak. It's not about the event of the time. It's not about the crisis. It's about how you live. Be ready. Amen. Hallelujah. Lera we falong nga pa. Lesa falong nga pa le pa mai ngai casa. Hamas, Syria. Ongu umay kongol kuspaya maungu fo iya nga nako pamunga fo Israel ya so iya. Ai kilo la iya. Sawan mo nga fa palangi. History repeats itself. Kira like kamaya.
Ai mara ko spai ai vai o ko kupu meia. Au fak mala. Be ready. O si so kai mi. Afe esa wai. O kupu ale ka wo mai. Ai o laka mai. Kupu ale mafuia mai wo ka fefe. Haleluya. Asal mafuia nga o li unga la langi kere saungi. O la me. Be ready. Ai kau ko nga ma fa ilo ya. O loma ia me ia la sau. E ka penga ia. Haleluya. Fai e ke oki. Me ia ke kasa. Mau ki ngofe ka ro kus. Mai e o ai o ainga. O uso, o ko fa finge. O lo ko rua, o lo fa ngau. La ko ke ingo se inga. Ke kura la me kongo le kua. Kai vai ai o firi moi. Once you find the center of your calling, you will know your enemies. Yo ai lo ainga, ana fe mai. Awo ko ke pore, asa wa ainga ko pore me kupu ya ke ko. Ke le ia kala le ko le ingo ngofo ai mai. Ele ai se la wao, po se la ulu e kasi o ko mau. Po wafo, le ko au manga fasi pingi i, le la fasoki kongi kung mau, ai mai ele se la wao lo ulu mau. Haleluya. Haleluya. On sai fasi o ko fa mo ki o ko. Ko fio ki o ko poli. Ele ai sa la ulu kasi o ko ulu mau. Longa winga ko fangu o ko le ko. Ma ko fa ofu o ko le ko ku ako ro. Ola me ka ke poli. Amen. On kala fai, on ai fai o me kala le maki. O man ko maki re. Al maki re fa Yesu. O fi ai Yesu, ka kai me foka. Ai la ko dai se foka. Mai Yesu, au nge ko foka. Ma ka le le fa me Yesu, au nge ko ola. Nei ere ka pe Yesu maki. Pa me nga fa Yesu o foka. Ai fa ka le nge mo. Mai ro ko ye long, ai ke enga o ye long. Nei se foka mo long. Ai fa ka le lo mai va fa u pelusa. Su kasi lu sulima. Me nga fa ka wa so makka lo ri. Se mo la ngo ka ko nge ngofo la lu nge. Ka pata. Ele mo so wa ngo pe nga pe ave u mayu kai me. Ai kala la ngo le lo fu ngo le mo ka ko. Amen. Hallelujah. Fa pu kala mi. Fikuru kasi sau sala mangesa o kupu asuria fa café vai ngas fulu. Ongo sau inga kangesa sau mai papelngia fa café vai nga lua yang ko sau camping aminga. Ka pero fa pala wa umai salaelu me anga le pingi mai lalang. Ia wipe esa Israelu mai fa fungul lalang. Au ngai ko yese mengo se Israel. Ai mangko mai ele kapea Yesu. Amen. Mo yo pau Israel. Alai ola nga. O nga la isa fa café isi malo. Amen. Ala ku Lucia on el poco fa Lucia. Ala ku Europa on el poco fa Europa. Ala ku Switzerlandia on me uma lenga Israel fa uma fai ayo Israel le poko la langia ko ka lo le kai mi len fa Yesu ai fa ka le fa Yesu me la le fa ka ye lo ai ku pulang le ke olai ba wa nge ko siri po a fa sa wa me le fa ka pengo fa ko ai ngam ma ka lu su fa i ba penga foi mareko. Maka yo su fa be kor su lua. Ele fa mai makau mafuie makau onge makau fa mai makau kaua. Le ai ngai fa mai makau lau le. Yo ko mai kau dir fa ka oko mak. O ngaso ko kongo ai ngola. O ngaso ko kupu ai onga ka kupu. Ngo ko lo le. Wa laka ka sanga bela. Amen. Ai le upu kau sanga vevela or kau sanga le selselenga. Ele selselenga ngi mea i kau malili po le winter.
Kwa sele me sama. Nea ngai mai Yesu fai lang sele. Ele fai se winter fai sama. Ai fai kai mi le fai mai. O nga so ko kongoi ma ko kupu ai. Ko ke lo ai ula kala ka sanga. Amen. Kere mga we ku umio na. Na o ko mea e foi kwa umanga ngai sela iri lok parang ya lo hauria. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. O ngaso ko ngoi nglaung ko kupu ka kupu ko ro ko sanga berleua. Mangua ele kape Yesu maki. Nga ku au ngai fua. Se avela bango se fa fuangu ese. Ai akal kai me foi mere kuang ko avela fu I. Le ai. Ala wakup. Amen. Hallelujah. Ai fai kau le ala ia. On mele nga kupu la so sulfa me le afe se la fa sulfa. Me kon wan en kupu afe se la fa sulfa. O le pare mi o kai mi le ko malonga David Ben Gurion le fai ngoi el le valele le Tel Aviv Israel. Amen. Kol sur mingu ke launga ka maloa. Ele uma le kol sur mingu ke launga sisil fu a Israel ko ngo maloso. Ko yang ngir fu a Israel. O ngaso ko ngoi ngo la ko fo Israel ko ya ke. Mangkuan makireng fku. Adela ko ya ke. E aki el poko uma lo langirenga o mer keming fak ape. Hallelujah. E mai la le kuspai pe fa pe kukusa ka kuspai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mai akupu me ia faya e le ukolu. Faya ya langa wifi ko longa ko e fio mai. Ai upunga e kusi. Wa laka lava wifi ko. Pai fa upunga upu. Nanga sausunga tama kalaiva mai ukirang. Ai o mai tapu fa nga wai. Do tapu o dai la wala kala mai do tapu. Ama mau ya. Sau mai berpalang, ada mai berpalang, ada laka mai berpalang, wah, laka ngafang ngamer kuspaya, wah laka, wah ifai koko alava, wah ngai fafon mesolvaya, oi, ngaku kui fafolo mesolvaya lo fale, wah kia kalako so mai kong. Auso kau sanga, auso aso afe o mai, wah fai dong lo fio mai. Hey, be ready. Just make sure you're ready. Going off your city, all the questions you ask is nonsense. Ne. Gay na fa uma. Fai ka wi fa la lenga mun muri fai mai. E le mawai aku le ngei kupulanga se ia ka ungu ia mea uma. La kupulanga mai la fei se lau whawadu. Aso sfur whao mea fei se lau whawadu lang se sien fuang ko so Israel kong. O ngā maka mai launga kupulanga le whaka elwa langa. Kupulanga koe ko kongo o maki. Kupulanga koe ko kupu o ngalau. Kupulanga koe fo mai o le alia. I kong o ngu o le kua. E le mawai aku ngai kupulanga se ia ka ungu ia me uma. Longo inga on mea le whakari kako, e ka ungu ka kupulanga. Nangar kako kupulanga, ama kamali awhi usala whawadu, ama kamali reformation nea. A whalanga e whangau mai, au lima wha, o leu kei kongi. Nea. Hallelujah. Hallelujah. E reo koe mau. Hallelujah. Ko kere yo kanka whakausuai.
O mong ko le ngani. Ma ko loko ko al me sa ma fe. O la un fa pe ke o sa ko ma lo fa mai. Vai o pasta. Me chile o fa lo ngoko. Ale ir kofio sa o lo ngoro. De ir kofio lo ngoro. Aka ngun mele ke me. O fa ko lo ngko mo ko mai ke fa ka mai nga po fe se me la ko la ve. Ai se mo ko la o lo le ngo do ko. O a mia no makar ngoi lang kala fe mai. Ke fa mo lang ale o ko mai en malanga longa dua. Alu lalo mo ko first flight. Aku wa se o do ko malanga longa dua. Wa e ma fo. O fa ko ilo inga ka e o malanga longa dua. Aka o lengi ulu. Amen. Kere ma faia. Mai a fai foi. Lau kala leo fai mai. Ai kere. E kere adua. Ya sa o se ot. Mai ha, va ko adua a se ot. Fai kaula le kus pai. Ro ke salo nge lu fai be fikum fai be vatu. Ba lo ngalu nge me lilo la me la nga se le lo fa la ven fa di mai le ka kare ka ko nga kol malaya. O longa sa foi e pei o manga male manga. Nga ke faia va venga ofo fongia uma e fase se ai la kou o e a fango. Ai ke kilo la lenga ngai lalo. O ai e a fango. O la kou ia. La kou ke le ikaria inga le upu ma le fia iai. Sakaria ai le fia iai. E ingi sio ka kou ikaria ai le fia. Amen. Ia o lava ia lo faso isa. Ai kalo i le li so song mai. Ai va ko fa mo fe au me din kia ne fa. So song mai i lo ku ia du. E sumero sunga fa. Waso kausanga. Hallelujah. Fa fkai mo lo wa mo. Kamal falik. Alo. Hallelujah. Dio tafa mai fai wai sauni. Si lunga lo ni ma pa pe we mauti no chalu le ola fa. Amen. Ai ali si o tato e le o mauti no. E loa I lalo nei, lo alu malo de atu. Te loa o I lo loto. Te loa le mea ngai te iai malo maftanga ma Yesu. Ai a wha pe te leo mauti noa. Tai au nei e wha mauti noa ai. Sau ni ai oe. Malo a inga. O ala ni whai ngai whai e le mea lea na sau noa el tātou tama. Le mele tau o le be ready. Fa fena fai le mea leo be ready. Sau fa mangalo, wani si so ke kai fa mangalo ai. Make sure wa mamalo loto. Ya wa ai sau fa nau. Ai longo toi fai ni loto a fiafia ai o so status. Ya fai ngai loto. Fai tau de upo le atua. Mafuta I le ri. Amene. Ia mai vava ai lava o ia Yesu. E saula Yesu ua makua sauni ia tato. Le to ese tei me to ita I folis. I o tafa ma feo te le ita ia oi. E oi. Hallelujah. I want to sing a song to minister to you today. And ai la ngona lava le te me le uso e la upese o oele la te saula fa mautino mo ya o el tai alne. Then you can come forth and we'll pray for you this morning. Fai fo talo fa o tanga e fo istemi o leva tato lo lotu.
Kai peo le tala le wha mtala tama. Ola le telo le wha ilo ilo. A le ai tātou te leo iloa. Wai talo le wha o tanga wha mauti noa ia te oe nei tai au. Wai mai le tala le tuspa ia. O le aso lea. E olo saito ai le to o lua e ave le isi ai tuu le isi. Nono winga, lai whai ngā luenga. Wa le olo ngā saito le tuspa ia. E tau tala i ngā luenga o lo oe ngā rurue ai. A o lal tato taimi, oe malo to lua, ngā walu o le whai ngā luenga. Ke e ua ave le isi ai tuu le isi. Wai mai e tau oto isi. E mo moe ai ave le isi ai tuu le isi. Oi. Ai la o iai, wha mauti noa re tai hao le nei. Hallelujah. I hear the sound of the mighty rushing wind. Oh, and it's closer now than it's ever been. And I can almost hear the trumpet, and Gabriel sounds the call, oh Lord. And in the midnight cry, we'll be going on. Come on, sing it. When Jesus steps out on the cloud to call his children, lo avanone e kalesia, the dead in Christ shall rise to meet him in the air. That remain shall be quickly changed. And in the midnight cry, when Jesus comes again. I look around me, I see prophecies fulfilling. Hallelujah. Oh yes, Lord. And the signs of the times, they're appearing everywhere. Oh, and I can almost hear the Father. He says, son, go and get my children. And in the midnight cry, the bride of Christ shall rise. Oh, when Jesus steps out on the clouds to call his children, the dead in Christ shall rise
when Jesus comes again. Hallelujah, hallelujah. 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 Wow. Te loe ekalesia. When I was singing this song just now, did you know next week we're doing that Memorial Sunday that we usually do? It's next week, Anzac Day. It's when we remember our loved ones that has passed. And when I was singing the song, I can see the cloud of witness. We can see Dave Tautolo is calling, saying, "Famalosi mai." We're almost there, church. I can hear the voice of Tumua saying, "Keep on running." Can hear Fasalu saying, "Keep on running." Fai mai e vangavangaia I tātou. Ele au pa ia o lo vala au mai, whamalosi mai. Au le tala ia ngai lo mātutua ia wa umato le tātou e kāle si aha. E pese a whamalolos, whamalolos. Au e whaalongo le upo le atua nei tae au. Fai le tae au le nei ma tae au e whamauti noi lo loto. Fai au Yesu masa o salo ia te tae au nei whamauti noi. Mai whapea to Yesu. Ia sau nia au maloo ahinga. Oe le tamā, oe le taiulu o lo ahinga. Fai oe ma fai taimuanga o siau ahinga, o siau to lua ma siau whana. Hallelujah. Tātou o lo iluma, tātou fo iuma o lo whalafonga mai. Whātai tai mai le tatalo le whaoratanga. Yesu e le alo le atua. Wo whaalongo I lo upu nei tai. Wa tele tau sanga o whaalongo pea. Ai wa whaalongo wa amata o na whaatau nuina whailo ilo. Ele o se tala fatu. Ele o se tala whawhangongo. Ai ua mautinoa o na ua utupu I lo taimi. Wa whaalongo lai lau upu Yesu. Ma ua uiloa ai o au o tangata anga sala. Whamangalo au nei tai au. Whamangalo lo whatamala. Whamangalo au le tua. Au te talo I lo toto ina ia whamamai o uanga sala. Au le tai au le nei e whamauti noa ai lo loto. Ua o sauni. Le alava le aso. Peona e whetalai au a fionga. Ua iau whaito toa lo toi a fio mai. Ua o sauni. A fio mai e lo loto. Whai oe matupu ia te au. Whai oe mo u whaola. Tā sāwa vali whaatasi ma oe. Pui pui a au ta mā. Lawe a I mai a te au. Ai a sauni a au malo a inga. Le aso e te toia fio mai ai. Ia vi ia oe. Ia whamanu ina oe. Whapopo iai ma seisi upu I nata talo e te talo ai leli. Hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Whamanuia lau e ka le sia nei tai ao le tua. Alu male mana o upu yo mātou loto. Saunia le nei e ka le sia tama. Ma I mau nei tau sanga I tele mātou ngālu lue matamo moe. Ai o mai lo waso pa ia ma lo waso tele mātou tele sauwhanga. Leli ia ver nei tai ao ma tai ao wha mauti no yo mātou loto. Mātou te o I le sitianga pe hao mai le aso. Whamanuia lo nuu le nei tai au. Hallelujah. So soani mai. La mātou sāwa linga yaso o totoyo lo mātou ola. Mātou sāwa vali ai whaatasi ma oe.
Mātou te whape antu le ti apolo wa le to yeiso wa vanoa ya te. Hey. Wa le to yeiso wa vanoa I lo wa inga. Hallelujah. Whai au mātali o le atua. Whai au mawhawhine o le atua. Se I o le aso e fio mai ei lo wali I whaola. Ave e sau taulanga pati le atua nei taia. I declare your favor and grace over your church this morning. In the mighty name of Jesus. Let the church say amen, amen.